Aipota guarapuehu tupañandeja nde rovasa tuichakue jarachepegue aipota neañuhãi mborayhúpe ha nde rovasa ipokatúpe ikatu ag̃uicha opaite mba'e japo'asẽ porãmbaitére. Mba'éicha jave oparajavy'a añetete. La segunda bienaventuranza jepy'amo que está vendido oiko Salmos 32, 1 al 5 he'i ñande péicha. Ovy'a upe ojehejareívape iñangaipa ha umíagui oiko tesarái. Ovy'a upe hova mokõi'ỹva Ñandejára ohejareívape hembiapo vaikue. Namombe'úi aja che ãngaipa chepirũ chekãva'ekue. Opa árape chepyahẽgui. Arapyharéniko nde reity che ári. Yvytu'aku ombopiruháicha yvoty upéicha añeñýi. Amombe'u ndéve che ãngaipa mba'eveténamo okañýi. Chepy'apýpe arekógui ndéve aikuaakávo umíva nderehejarei chéve. Mba'éicha jave la javy'a añetete máviko ko'ápe oñe'ẽahína. Ko'ápe oñe'ẽ David ha ojavytuichaitereíva'ekue. Oñenóakue peteĩ tembireko ahénondi ojukaka inclusive la kuñakarai ha'e oiko chugui peteĩ homicida peteĩ adúltero. Ha he'i che aguero kirirĩ ajala che pecado che ãngaipa chepirũ chekã. Sin embargo aconfesa ndéve amombe'upaite ndéve la ojehu ha upéva chembovy'a ha nderehejareipaite chéve. Ndépiko oikuaa chepeguara iporãhákua ko mba'e. A veces kuinde ijavy ko yvape áira ñanderape ñaofende ñande rapichápe ñaperjudica ha ñaconfesáramo ñane ofensa Ñandejára ha jajeúramo perdõpe ñande rapichápe upéicha jahupyty la vy'a añetete. Ha ko'ápe David he'i che añemombe'u ndéve nague okañýi ndehegui ndache ova mokõi oĩhaichaite amombe'upaite ndéve. A veces ko ñande ja'échare ñande oración perdona mis pecados, pero mejor ñamombe'u porã chupe mba'etépa en realidad la jajavýa ikatu hag̃uáicha ha'e ojarei ñandéve ñanemopotĩ. He'íngo Tupã Ñandejára ñe'ẽme, karai ñe'ẽme aí, si confesamos nuestros pecados, él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados. He'íngo Primera de Juan 1:10. Ha ñandéko jaipára Jesús ouhague como abogado. Jajavýramo ikatu hag̃uáicha omboasẽ ndéve la ipo ñanemopu'ã ñanembopyahu'ag̃ua chepeẽgue. Ha upéi David la vy'a añetete. Ha ndehache oime jejavy ha ñaconfesa Ñandejára ombo'ete ñandéve pepy'aguapy ha py'arory añetete ichugui añoitéva. Tupã Ñandejára ta nde rosakua árape ha te'ẽhacha porãite.